arsarnersut. Tassuugunnguaq arsaaffimmi appakaatissaapput, maannakkut takusinnaasarput tassa dommerit piareersimasut arsaaffiit qeqqani. Oqaatigisinnaavaralu dommeriussammat ullumi Ingvar Lundblad Qasigiannguaninngaanneersoq, linjevogteriussallutik Jon Bunde Madsen, Ilulissat, taavalu Haris Petersen, Nuuk. Isiginnaartut tusaasinnaavasi ersaartartut tassaasullu ukulu ersaartaatigaat Nuummi illoqarfitsinni maani nipilersortartut Nuuk Byorkester, John Andersen siulersortigalugu aliikkusersuisut. Taava maannakkullu tassuugunnguaq marsiummi pissapput, taakkulu arsartussat arsaaffiup qeqqanut ingerlaaqatigiissapput. Tassa takusinnaavasi maannakkut arsaaffimmut appakaakkiartorput målmandiusut siulliullutik Claus Nielsen aamma Niels Davidsen siulersortigalugit. K-33 qaqortuuvoq. Taavalu Nagdlunguarmiut qorsorpaluttunik atisaqarlutik. Ullumikkut maani sila Nuummi seqinnarissorsuugaluarpoq ullaap tungaa, aatsaat tassa nalunaaqutaq ataasinngortorlu nuissat avannaata tungaaniit takkuteriataarput siallilillattaarlunilu. Kisianni tassa eqqumiitsumik assilaqarpugut ullumikkut illoqarfiit affaata missaa seqinnertut affaa siallersoq. Kisianni suli iluamik siallilinngilaq arsaaffigissallugu imatut anoreqannginnami assut piukkunnarluinnarpoq arsarfigissallugu. Arsaaffiup qeqqani tassa maannakkut appakaapput arsartussat isiginnaartut ilassilaariarlugit. Bronzennanniunneq aallartissaaq makitereerpata. Tassalu ilassivaat isiginnaartut. Isiginnaartut qassiunersut oqaatigisinnaanngilarput, takkussortuarput, kisianni immaqa 300 missaani maannakkut isiginnaariat amerlassuseqarput. Tassalu taamaalillutik Nuuk Byorkesterip tikilluaqqusinarat tassunga killikkallarpoq, aamma kingusinnerusukkut taakkua tusarfigeqqikkumaarpagut. Arsaaffiup qeqqani maannakkut K-33 holdlederiata arsartussaq aqqi dommerimut tunniukkiartorpai. Tallimanngormat anguniutivinnermi uani semifinalimi K-33 Disko 76 unammipput. Soorlu siusinnerulaartukkut aamma oqaatigineqareersoq tamanna. Fjernsynikkut takutinneqareersoq K-33 5-3-mik ajorsarpoq. Taava Nagdlunguaq semifinalimi siullermi Nuummut ajorsarluni 1-0-imik. Tassalu tassaapput taakkua. Tassalu taakkuupput ullumikkut ajorsarsimasut bronzennanniuttussat. Maannakkut tassa makitisussanngopput arsaaffiup qeqqani. Kikkut aallarteqqaasinersut takussavarput maannakkut. Nagdlunguaq aallarteqqaartussanngorpoq tassalu. Imatut anoreqanngilaat, immaarannguaq avannaanngualaarpoq. Oqqumoorallassapput Nagdlunguarmiut. Taava aallartitsinnagit taagorsinnaavakkit arsartussarinerat Nagdlunguup aallartittussarai. Målmand Niels Davidsen, John Davidsen, Knud Henningsen, Vest Iversen, Niels Jørgen Jeremiassen, Lars Sandgren, Karl Iversen, Ejnar Iversen, Knud Iversen, Ole Ditlevsen, taavalu Pavia Peter Hansen. K-33 ukua aallartittussarai. Claus Nielsen, Bror Rødgaard, Edvard Josefsen, Frederik Knudsen, Christian Kreutzmann, Peter Erik Thomsen. Tassalu sekundit 13-it aallartiinnartullu K-33 isertitseriarput, tassalu Asa Kleist niaqummillugu torrallavillugu isertippaa. Sekundit 13-it ingerlaannartullu tassa K-33 maannakkut siuarpoq ataaseraarluni, Nagdlunguaq suli isertitsinngitsoq. Tassalu arsartussinneri taagorsinnaavakka taakku K-33-minngaanniit Christian Kreutzmann, Peter Erik Thomsen, Gerhard Isaksen, Asa Kleist, Orla Rødgaard aammalu Jonas Corneliussen. Tassalu K-33 maannakkut arsaq tigummiarpaa Asa Kleist, Christian Kreutzmann, Bror Rødgaard. Siumoorpaat maannakkullu K-33 arsaq siumooraluarpaa, kisianni indkastertussanngorpoq Nagdlunguaq. Knud Iversen. Lars Sandgren. Gerhard Isaksenip siumoorpaa kisiannili offsiderpoq Asa Kleist. Vest Iversen kisiannili frisparkertitsivoq Gerhard Isaksen assersuigami. Vest Iversen, Nagdlunguup anføreria. Knud Iversen. Nagdlunguup arsaq suli tigummiuarsinnarpaa Vest Iversen. Siumooraluarpaa kisiannili Gerhard Isaksenip arsaq attorpaa, frisparkerpullu Nagdlunguarmiut. K-33 arsaq tigoqqippaa. Anda Knudsen. Peter Erik Thomsen. Avammoorpaat indkastertussanngorlutik. Oqaatigisinnaavara semifinaleqarnermi taavalu medaljinnanniunnerit ukua bronzennanniunnerit taavalu finale aamma. Assigiinnarmik inerneqassagaluarpata malittarisassat malillugit arsaqqittussaassapput 2 gange 15 minutter. Aammalu assigiinnariataassagaluarpata straffeqattaarlutik ajugaaniutivissapput. Lars Sandgren. Torrallavillugu Lars Sandgren isertitsivoq. Minutsit pingasut qaangiutiinnartut Nagdlunguaq isertitsivoq. Isertitsisoralugu Lars Sandgren. Tassa tamarmik maannakkut ataaseraarput. Bror Rødgaard arsaartippoq kisiannili K-33 suli arsaq tigummivaa. Anda Knudsenip Linda Knudsen arsaartippoq, Aina Iversen. Siumooriaraluarpaa kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Takusinnaavara Karl Iversen arsaaffiup qeqqani issiasoq. Passigamikkunnilu niuni annerisaramiuk. West Iversenip målmandiminut kigumoorpaa. Kisiannili dommerip arsarneq unitsikkallarpaa. Karl Iversen ajoqusersimannguatsiarmat. Tassalu Nagdlunguup qularnaanngilaq amigaatigisussaassagaa. Karl Iversen arsaqqissanngippat kisiannili soorlu annertuumik ajoqusersimannginnami uninngaannartoq tassa arsaqqittussaasoq, kisianni tassa nalunngilara nukimmigut akornusernikuusoq tamakkersorsinnaananilu arsarsinnaasoq. Orla Rødgaardip arsaq anisippaa, Nagdlunguarlu arsamik tigummiarpoq. Karl Iversen tunineqarpoq. Kingumoorpaa Knud Iversenimut, kisiannili Knud Iversenip målit qulaatingaatsiarlugit arsaq anisippaa. Isiginnaartorpassuit qummukajuarsinnarput. Målspark. Roar Rødgaard siumoorisuuvoq. Christian Kreutzmann. Peter Erik Thomsenimut. Gerhard Isaksen. Gerhard Isaksenip arsaq suli tigummiuarsinnaarpaa Peter Erik Thomsenimut. Tassalu Asa Kleist isertitseriaqqikkaluarpoq, siullermik aamma niaqummillu isertitsisoq. Orla Rødgaard avammoorpaa, indkastertussanngorput Nagdlunguarmiut. Lars Sandgreen. Tassalu Frederik Knudsen maanna arsaq tiguaa siumoorlugulu. Ivart Josefsen. Karl Iversenip Aina Iversenimut. Kisiannili K-33 suli arsaq tigummivaa. Saamiata tungaanut. Roar Rødgaard qeqqata tungaanut, Christian Kreutzmann. Ivart Josefsen. Ivart Josefsenip tunniunnerliorpaa. Aina Iversenip siumut allaruppaa. Kisiannili Peter Erik Thomsenip avammoorpaa, indkastertussanngorput Nagdlunguarmiut. Linda Knudsen. Pavia Peter Hansenip siumoraluarpaa kisianni iluatsinnagu Asa Kleist saassussivoq. Kisiannili West Iversen tigugaluarpaa aamma arsaaqqippaa, tassa Asa Kleist arsaq anisippaa. Nagdlunguarmiut indkastertussanngorput. Sapaatip akunnera ingerlanerani silagissiortarsinnarluta ippassaani aatsaat sila ajortikkami ullumi ullaaq silagisseqqissimagaluarpoq kisianni tassa nuissertarluni pivoq. Avannaanngualaarluni qiianalaarpoq kisianni taamaattoq isiginnaartorpassuit suli takkussuussuarsinnarput. Asa Kleist. Pavia Peter Hansenimit arsaartippoq, Nagdlunguullu arsaq suli tigumivaa. Knud Iversenip Lars Sandgrenimut. Kisiannili Karl Iversenip arsaq sangutippaa anisillugu. K-33 indkastertussaanngorpoq. Bror Karl Rygaard Anda Knudsenimut. Anda Knudsenillu uterteqqippaa. Evert Josefsen. Frederik Knudsen. Tassalu K-33 massakkut isertitseqqippoq. Isertitsisoralugu Jonas Corneliussen. Kinguarsimasut qimmussinnarlugit. Niels Davidsen måliminngaanniit siuarsimasoq qulaatsiarlugu K-33 siuarpoq 2-1-imik. Arsarneq 10 minutsit ingerlareersorlu. Christian Kreuzmann. Tassa K-33 indkastertussanngorpoq. Christian Kreuzmann. Niels Jørgen Jeremiassen arsaartippoq. Christian Kreuzmann. Bror Rødgaard. Christian Kreuzmannimut qeqqanooqqippaa. Taassumalu målmandimilu Claus Nielsenimut utertillugu. K-33 saassusseqqippoq. Talerpiata tungaani Jonas Corneliussenip arsaq piareerluni anisippaa hjørnertussanngormat. Frederik Knudsenillu Qaqortormiut qangarsuaq arsartartutoqaat, tassa ilaapput Peter Erik Thomsen aamma Frederik Knudsen tamarmik 35-nik ukioqartut. K-33 arsaq suli tigummiarpoq. Kisiannili Asa Kleist isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsoorlugu. Niels Davidsenillu maannakkut tunniuppaa. Christian Kreuzmann. Knud Iversen eqqortilluni arsaq anivoq. Indkast. Evert Josefsen. Frederik Knudsen siumoorpaa, Jonas Corneliussen saassusseqqippoq talerpiata tungaani. Kisiannili bakkiata Knud Henningsenip arsaq angumeralugu avammoorpaa, indkastertussanngorput K-33-miut. Christian Kreuzmann. Niels Davidsen siulliulaarluni, Gerhard Isaksenip arsaq angumerinngitsoorpaa. Orla Rødgaard, Frederik Knudsen, Christian Kreuzmann. K-33 suli arsaq tigummivaa siumoorlugulu. Kisiannili Asa Kleist arsaq tigoqqippaa talerpiata tungaanut. Frederik Knudsenimut, kisianni arsaartippoq Ejnar Iversen. Niels Jørgen Jeremiassen. K-33 malunnartumik arsaq tigummineruaa. Maannakkut aallaqqaataani Gerhard Isaksenilu frisparkertitsivoq. Anda Knudsenip arsaq siumorpaa, kisianni Nagdlunguup tigugaluarlugu aamma Roland Rødgaard avammoorpaa, indkastertussanngorput. Nagdlunguarmiut Lars Sandgren, Knud Iversen. K-33 arsaq tigoqqippaa Frederik Knudsen. Ejnar Iversen. Ernst Iversen. Kisiannili Ole Ditlevsen offsiderpoq. Bror Rødgaard Claus Nielsenimut. Peter Erik Thomsen. Kisiannili Nagdlunguup arsaq tigoqqippaa, maannakkullu John Davidsen arsamik tigusivoq, saamiata tungaaniit Ole Ditlevsenimut. Suli tigummiuarsinnarpaa Nagdlunguup Ejnar Iversen. Niels Jørgen Jeremiassenimut. Edvard Josefsenillu Frederik Knudsen. Orla Rødgaard. Christian Kreutzmann. Siumorpaa Gerhard Isaksenimut. Kisiannili Knud Henningsenip arsaq tiguaa kingumoorlugu målmandimilu. Maannakkut arsarnermiit tassa 17 minutsit ingerlareerput. K-33 2-1-imik siuaqqavoq. Ejnar Iversen ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq kisiannili målmand toraannavillugu Claus Nielsenip akorpaa. K-33 arsaq tigummivaat, Gerhard Isaksenip siumorpaa. Christian Kreutzmann tunniunnerluarlugu Knud Henningsenip siumorpaa. K-33 arsaq suli tigummivaat Peter Erik Thomsen. Knud Henningsen. Frederik Knudsenip siumorpaa. Tassalu Asa Kleist isertitseriaqqikkaluarpoq kisiannili Niels Davidsenip torrallavillugu arsaq tinngivigalugu annaappaa. K-33-miullu indkastertussanngorput. Kisiannili K-33 paarlaalerinnguatsiarpoq, tassa Jonas Corneliussen tusiattupilussuaq takusinnaavara, taavalu K-33-miut ilaat piareersimut iseriaannaalluni. Ejnar Iversen saassussigaluarpoq kisiannili målmandip Claus Nielsen siulliuffigivaa. Tassa K-63 isertitsisuat aappaa maannakkut anisussanngorunarpoq. Assut sukkagaluaqaaq kisiannili inissumik akornusarsimagunarpoq. K-33 arsaq tigoqqippaa. Asa Kleistip, Asa Kleist saassussivoq. Asa Kleist isertitseriarpoq kisiannili torrallavillugu. Niels Davidsenip tingavigalugu annaappaa, målmand kiserngorulluinnaraluarpaa Asa Kleistip. Nagdlunguup arsaq maannakkut tigummivaat Lars Sandgren. Christian Kreuzmann. Frederik Knudsen. Niels Jørgen Jeremiassen tiguaa Beste Iversenimut. Maannakkut seqinnillattaalerpoq, seqinnuivoq. Lars Sandgrenip siumooraluarpaa kisianni Nagdlunguup arsaq annaavaa K-33-llu. Maannakkut talerpiata tungaaninngaanniit Frederik Knudsenip Christian Kreuzmannimut. Christianilu arsaartippoq. Lars Sandgrenimik, Lars Sandgren Ejnar Iversenimut. Ejnar Iversen, Peter Erik Thomsen. Kisianni Nagdlunguup suli arsaq tigummivaa. Knud Iversen. Knud Iversen isertitseriarpoq. Kisiannili sakkortuallaanngitsumik Claus Nielsenip siulliulluni arsaq tiguaa. Anda Knudsen. Pavia Peter Hansenip siumooraluarpaa niaqquminik kisiannili K-33 arsaq tigoqqippaa. Gerhard Isaksen. Gerhard Isaksenip arsaq suli tigummivaa. Saamiata tungaani qeqqanuulerpaa. Qeqqanoorpaa kisiannili Lars Sandgren. Ungameraa siulliulluni Peter Erik Thomsenilu ungasinnguatsiarujussuani isertitseriaraluarpoq. Måli uniungaatsiarlugit. Maannakkut tassa arsarneq 22 minut ingerlareerpoq. Qaqortormiullu tassa oqaatigisattut Jonas Corneliussen paarlatsilerpoq. Iserporlu Kent Nielsen. Nagdlunguup arsaq tigummivaa maannakkut. Ejnar Iversenip Beste Iversenimut. Niels Jørgen Jeremiassen. Roar Rødgaard siumoorpaa Asa Kleistimut. Christian Kreuzmann. Gerhard Isaksen. Peter Erik Thomsen saassussivoq. K-33. K-33-qatiminut Christian Kreuzmannimut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Lars Sandgren. Lars Sandgren arsaartippoq. Frederik Knudsenimik. Kisiannili Knud Iversen arsaq tiguaa kingumoorlugulu. Lars Sandgren. Talerpiata tungaanut Niels Jørgen Jeremiassenimut. Taassuma qeqqanoorpaa Frederik Knudsen. Kent Nielsen. Kisiannili Christian Kreuzmannip tunniuteriaraluarlugu arsaq anisippaa. Knud Iversen. Kisiannili Pavia Peter Hansenip arsaq målmandimut kingumoorpaat Niels Davidsenip siumooraluaraa Frederik Knudsenip arsaq tigoqqippaa siumoorlugulu. Nagdlunguarmiut frisparkertussanngorput, tassa Kent Nielsen ajattaalluni arsaq tigoriaraluarmagu. Niels Davidsen. Anda Knudsen. Christian Kreutzmann. Christian Kreutzmann. Talerpiata tungaanut Orla Rødgaardimut. Orla Rødgaardillu qeqqanoorpaa, qeqqanoorpaa. Kisiannili Niels Davidsen avalalluarluni arsaq siulliulluni tiguaa. Kisianni K-33 arsaq suli tigummivaa. Peter Erik Thomsen arsaartikkaluarpoq, kisianni Gerhard Isaksenip tigoqqippaa. John Davidsenimillu arsaartilluni. John Davidsenip Lars Sandgrenimut. Peter Erik Thomsenip Christian Kreutzmannimut, kisianni Niels Jørgen Jeremiassen siulliuvoq. Ejnar Iversen offsiderpoq. Evert Josefsen siumut. Kisiannili Ole Ditlevsen offsiderpoq. Orla Rødgaard siumoorpaa. Frederik Knudsen. Peter Erik Thomsen, kisianni aatsaannguaq isertut aamma Kent Nielsen. Isimmitsinnguatsiarpoq imaluunniit apornermini ajutoorunarpoq tusialluni. Arsaaffiup killinganukarpoq maannakkut. Oqaatigisinnaavara iluatsillugu tassa arsarnerup ingerlanerani malittarisassat malillugit avalassimasut pingasut taarserneqarsinnaapput. Aammalu saniatigut taassuma målmandi aamma taarserneqarsinnaalluni. Tamakkulu tassa siornatigut marluinnaasaraluartut paarlaassussat siorna Arsartartut Kattuffiat ataatsimeersuarmat ataatsimeersuariat akuersissutigaat arsarnermut malittarisassat allanngortinneqassasut paarlaassinnaasut amerlatsillugit. Pingasunngortillugit avalassimasut taavalu målmand immikkut aamma paarlaassussanngorlugu. Bror Rødgaard, indkast. John Davidsen. Bror Rødgaard. Indkastertussanngorpoq Nagdlunguaq. Niels Jørgen Jeremiassen, Lars Sandgrenimut. Inuppassuit isiginnaarput, maannakkut Asak Kleist saassussivoq. Kisiannili Pavia Peter Hansenip arsaq siulliulluni tiguaa siumoorlugulu, kisianni K-33 arsaq tigoqqippaa. Peter Erik Thomsen. Indkast, K-33, Frederik Knudsen. Knud Iversen arsaq tiguaa. Kisianni K-33 arsaq tigoqqippaa, Christian Kreutzmann. Paatsuulaarluni Asak Kleistimit tunniuteriaraluaraa John Davidsenip nukkaminut Niels Davidsenimut tunniuppaa. Niels Davidsen siumoorpaa miloriullugu. Knud Henningsen saamiata tungaatigut saassussivoq. Lars Sandgrenip siumoorpaa kisiannili målmand toraanginnavillugu målmand Claus Nielsenip arsaq tiguaa. Seqineq neriarami sila kissatsipallappoq, inuppassuillu maannakkut Nuup arsartarfiani isiginnaarput. Nallunnguaq saassusseriaraluarpoq iluatsinngitsoorlugu. Qularnanngitsumik unamminissup tulliani tassa finalemi inuppassuit suli amerlanerussapput isiginnaariat, tassa Nuuk Nuummeersoq Disko 76-ilu unammisussaammat. Gerhard Isaksen. Gerhard Isaksen saassussivoq. Kisiannili John Davidsenip arsaq tiguaa. Arsaartipporlu Gerhard Isaksenimik. Frederik Knudsen. Christian Kreutzmannimut. Isertitseriaraluarpoq kisiannili målit uniulaarlugit. Målspark. Maannakkut minutsit 31 ingerlareerput, suli K-33 siuaqqavoq 2-1-imik. Utoqqatserpunga, isertitsisoraluit Asa Kleist aamma Jonas Corneliussen. Nallunnguullu isertitsisoraa Lars Sandgren. Oqaatigisinnaavara aamma ammaanersiornermi aallarniutaasumik unamminermi taakkua pulliaqatigisimammata aamma tassanilu siullerpaamik imminnut unammigamik K-33 aamma 2-1-imik ajugaasimalluni. Indkast. Gerhard Isaksen. Lars Sandgren. Ejnar Iversen. Kisiannili offsiderpoq talerpiata tungaani. Ole Ditlevsen. K-33 arsamik tiguseqqippoq. Anda Knudsen. Qeqqanoraluarpaa kisiannili Niels Davidsenip arsaq siulliulluni tiguaa. Jørgen Iversenip siumoraluarpaa kisiannili K-33 arsaq tigoqqippaa. Pavia Peter Hansenip siumoraluarpaa. K-33 arsaq tigoqqippaa Gerhard Isaksen. Tassalu Christian Kreutzmann isertitsivoq ungasianinngaanniit. Gerhard Isaksenimit tunineqarluni. Christian Kreutzmannip talerpimminik nalinginnaasumik saamimminik isertitseriartoq talerpimminik isertitsivoq, taamaalilluni K-33 siuartillugu minutsit 33 ingerlareersut 3-1-imik K-33 siuarpoq. Niels Jørgen Jeremiassen. Karl Iversen. K-33 arsaq tigoqqippaa. Asa Kleist. Gerhard Isaksen. Tassalu Kent Nielsen isertitseriaraluarpoq kisiannili Niels Davidsen torrallavillugu avalappoq. Arsarlu annaallugu. Ole Rødgaard målmandimit utertippaa Claus Nielsenimut. Bror Rødgaard. Edvard Josefsen. Edvard Josefsen arsuutiummivaa Christian Kreutzmannimut. Gerhard Isaksen, kisianni Lars Sandgren 20 arsaq. Edvard Josefsenimit arsaarteqqilluni. Frederik Knudsen. Siumoorpaa kisiannili Asa Kleist offsiderpoq. Takusinnaavaralu maannakkut Nagdlunguaq paarlaassussanngorpoq. Jens Jørgen Jeremiassen anilerpoq. Iserporlu Simon Iversen aamma pisoqasaanngulersoq ilaat Nagdlunguami qatanngutini pingasornippai, tassa qatanngutigiit qangarsuarli arsartartaat nalunngisagut. Vesti, Simut, Kaali Kununnguarlu. Tamarmik sisamaallutik maannakkut arsaaffimmiipput. Christian Kreutzmann, Kent Nielsenimut. Qeqqanoorpaa. Kisianni Nagdlunguup arsaq tigugaluarpaa, kisianni arsaarteqqipput. Kent Nielsen talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanooqqippaa. Kisianni målmand Niels Davidsen tiguaa siumoorlugu Lars Sandgrenimut, Lars Sandgrenilu siumooriaraluarpoq, Anda Knudsen tiguaa. Roar Rødgaard. Arsaq anisippaa. Indkast, Karl Iversen. Ole Ditlevsenimut. Karl Iversen qeqqanoorpaa. Kisiannili Frederik Knudsen arsaq siumoorpaa. Knud Iversen. Arsaartippoq Christian Kreutzmannimik. Kisianni Asa Kleist offsiderpoq. Frispark. Evert Josefsen. John Davidsen. Peter Erik Thomsen tiguaa. Frederik Knudsenimut. Frederik Knudsenip arsuutiumivaa. Peter Erik Thomsen. Frederik Knudsen. Frederik Knudsen isertitseriarpoq, kisiannili målmand toraannavillugu Niels Davidsenip arsaq siumoorpaa. Timersuut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit ukioq manna K-33 Qaqortuminngaanneersoq angusarissaartarsimavoq. Aallarteriarutta upernaaq inuusuttuaqqat pissartanngorniummat håndboldimi. Nukappiarartaat pissartanngorput. Inersimasut håndboldimi pissartanngorniummata K-33 angutitai aatsaat finalemi I-69-imut ajorsarlutik. Tassalu sølvinnallutik. Taava aasaq inuusuttuaqqat pissartanngorniunnerani arsamik aamma K-33 finalerpoq, finalimili ajugaalluni. Taavalu maannakkut aamma tassa inersimasut pissartanngorniunnerani aamma finaleqataalluni. Soqatigisinnaavarput assorsuaq ukioq manna angusarissaarsimammata K-33. Aamma tassa takusinnaavara Vest Iversen ajutoorluni maannakkut aniartorpoq. Tusiappoq. Gerhard Isaksenilu. Gerhard Isaksenillu marluullutik ataatsikkoorlugu arsaq isimmikkamikku. Bakkeramikku immaqa nissuni ajortilaarsimassavaa. Nallunnguarlu paarlaassussanngorpoq maannakkut. Tassa anførerinngorpoq Knud Iversen maannakkut. Iserporlu Hans Frederiksen. Nallunnguaq straffertarfiup atinnguatigut maannakkut frisparkertussanngorpoq. Maannakkut tassa muminnissami minutsit sisamaannanngorput. Knud Iversen siumoraluarpoq kisianni Asak Kleist eqqorlugu. Asak Kleistilu. Asak Kleist eqqortikkami arsaq siumut aallartut malikkaluarpaa kisianni Nallunnguarmiut anisippaat kisianni K-33 arsaq suli siumivaa Christian Kreutzmann. Anda Knudsenip akeqqani eqqorpaa Karl Iversen. Eduard Josefsenip arsaq isimmeriaraluarlugu uniorpaa kisiannili Ole Ditlevsenip iserteriaraluarlugu målit qulaaterujussuarpaat. Orla Rødgaard. Christian Kreutzmann. Knud Henningsen, målmandimut Niels Davidsenimut. Christian Kreutzmann. Peter Erik Thomsenimut, Peter Erik Thomsenip arsaq anisippaa, indkastertussanngorput Nallunnguarmiut. Christian Kreutzmann. Hans Frederiksenimit arsaartippoq. Simon Iversen. Ejner Iversen. K-33 arsaq. Ejner Iversenip Simon Iversen siumugaa attorpaa. Tassalu frisparkertussanngorlutik K-33-miut. Evert Josefsen. Orla Rødgaard siumorpaa. Tassalu Kent Nielsen arsaq tiguaa. Arsarlu anisippaa, målsparkertussanngorput tassalu minutsit ataaseq qaangiuppat mumittussaassapput. Hans Frederiksen. Ejner Iversen. Peter Erik Thomsenimut. Peter Erik Thomsen nammineq saassusseriaraluarpoq arsaartipporlu Ejner Iversenimut, Ejner Iversen aamma arsaartippoq Christian Kreutzmannimut. K-33 arsaq tigoqqippaa. Frederik Knudsen. Frederik Knudsen. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq kisianni målit qulaatingaatsiarlugit. Simon Iversen, Knud Iversenimut. Kisiannili Bror Rødgaard arsaq avammoorpaa. Nagdlunguaq indkastertussanngorpoq. Piffissaq qimmuuteriaraluarpoq qularnanngitsumik dommerip piffissaq ilasimassavaa paarlaasarnerisigut. Lars Sandgren indkasterpoq. Knud Henningsen. Lars Sandgrenimut. Kisianni Ole Rødgaard arsaq avammoorpaa, indkastertussanngorput Nagdlunguarmiut. Tassalu maannakkut Ingvar Lundblad dommeriusoq siggarpoq. Mumittussanngorput maannakkut nikinnermi K-33 3-1-imik siuaqqavoq. Isertitsisoralugit Asa Kleist, Jonas Corneliussen. Aammalu Gerhard Isaksen, imaluunniit Christian Kreutzmann utoqqatserpunga. Nagdlunguup isertitsisoraa Knud, Nagdlunguup isertitsisoraa Lars Sandgren. Taamaalilluta tassa maannakkut muminneranni mikrofoni radiohusimut nuukkallarparput. Arsarnerit immikkoortuat aappaa aallarteqqeriarpat tutsiuteqqissaagut.